Salut déi léif Nokucker, Nokuckerinnen, ech sinn den Elementarian vum Rad der Vier an ech hunn en klengen grousse Problem an zwar feelt mir déi komplett Opnahm vun der Junkyard Szene an op den Gleisen wéi een op der berühmter Foto gesäit. Dat heescht ech hunn den Toun, mee ech hunn dat ganzt Bildmaterial net well ech e Blackscreen dran hunn. Dat heescht mir mussen dat ganz elo nach eng Kéier spillen. Ech kann a mengem éischte Save Game net dohinner zréckgoen, well dat eng ganz aner Chapter ass. Wat ech awer maache kann ass en zweet Save Game ufänken an da gi mer Play Episodes. Mir sinn an der zweeter Episode. Ja, eis bleift näischt anescht. What? Nee. Ah, do, Play Episodes, okay. Da muss man am äh, Save Game 1. Dach, Save Game 1. Play Episode, Episode 2, Out of Times. Dat do hu mer gemaach, dat do hu mer gemaach. Campus moies ware mer, am Bus ware mer, am Diner ware mer dann an der leschter Folleg an dann fänke mer elo mam Junkie, oh ech hunn Tonne Fotoe verpasst iwwerall. Fänke mer mam Junkyard nach eng Kéier un. Restart game from this chapter, voilà, da spille mer dat Ganzt nach eng Kéier nei. Ech hunn dann zweet Chapteren hannendru gespillt, mee dat ass net schlëmm, da man ech dat frësch. Ech verroden och näischt am Virfeld, well déi Plaz ass esou cool. Do géing ech mech och gesinn, e bëssen mat Kollegen chillen an esou e klengt Feierche maachen. Is this a race? Keep up. How many times are you going to get pissed at me this week? That depends on you and how well you do in this phase of the test. Welcome to American Rust, my home away from hell. Raw and rough. It suits you. Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back and she's also supersized? We don't know for how long. Exactly why it's time to have fun. So d'Chloe gëtt jo lues a lues e bësse méi opmierksam, David mee might be a douche, but you did steal his gun. et ass nach e bësse bossy. Is everybody armed in Arcadia Bay now? Only the ones who shouldn't be, like Step Dildo. Until An now. immens schnell I'm not in beleidegt. the revolution yet, Shay. You are the revolution, Max. So we should figure out how to best use and abuse your power with a test. Drink? Yuck. You are so cute. You haven't changed a bit. Okay, let's do this. Can you find five bottles while I prep the shooting range? Beer and guns? Nice combo. You can handle it. Now go find us five bottles, pretty please. Uh, Kompliment. Ja, mee mir sinn einfach esou seriö, ne? An während hatt do elo e Béier knackt, si mir d'Idioten, déi hei kënne ronderëm rennen, ne? Eieiei. Komm, ech weess, wéi ech dat hei muss maachen. Ech weisen iech et trotzdem eng Kéier. Oh, nee, elo hu mer net genuch Fläschen. Wat maache mer da elo? Hey, super. Ech fannen dat nach ëmmer esou gäil, wann d'Zäit zeréckgedréit gëtt, gell? Dat gesäit esou cool aus. Desto méi laang een dréit, desto méi donkel gëtt et an déi bluddeg Nues, wou et da kritt. Ech froe mech, wéi laang dat aushält, well iergendwann muss dat da och eriwwer sinn, dass entweder de Kapp platzt oder. Dat war net wuertwiertlech gemengt. Hello bottle number one, four more to go. Mee jo. So sad to look at a grounded boat. I wonder who owned that and where they are now. Jo, dat ass e schéint Boot. En ale Fotoapparat. Beyond repair. Rest in peace. Ja, déi war sou schéin. Wann ech dat Ganzt nach eng Kéier spillen. Oh. Da fannen ech jo vläicht nach déi nächst Foto. Villäicht. Wow. That looks exactly like the same doe from my tornado vision. Richteg, déi hunn ech lech Kéier net gesinn. Mee 't ass total duerchsichteg. Dat ass wéi wéi an de Filmer, wann wann en eng aner Zäitzon ass oder sou. Jo, dat gëtt wierklech eng cool Foto. Komm, maach d'Foto, ouni dass se fortleeft, ne? Sou duerchsichteg, eng aner Zäitzon, eng aner Dimensioun, wéi och ëmmer. Ech hunn am Ufank geduet, wier Feeler vum Spill, mä Impossibrew. Ah, dat gesäit sou cool aus. A lo leeft e fort. Ah, ok, mir kruten eng SMS vum Warren. Go ape, too late. Ooh, Joyce. Joyce ass cool. Joyce probéiert. Mee d'Joyce huet eng, eng haartnäckeg Duechter. Oh! Dat ass och nei. It's so quiet and primordial out here. I always feel like the forest is whispering to me. Like Arcadia Bay is trying to tell me something. I just have to figure out the message. Du muss Arcadia Bay retten. An d'Welt an alles. Dat kann dat bestëmmt. Superhero, och wann et sech nach net esou gesäit. Huet e méi drop wéi et mengt. This was an old school punk shirt. Yeah, punk's not dead! Do hunn mer en ale Frigo. Blockverlies. Well iergendwou hei, bon ech gi lo keen Fotosammler ne, mee iergendwou mussen déi iwwreg Fotoen nach sinn. Mee ech hu kee Plang wou. Oh, wat war do um Buedem? Ech fannen et cool dass hei emmer alles voller Villecher ass. Wou geet hei scho méi hin? Hei sinn d'Gleisen. I don't want to go that way. Ah jo, nee, nope. Ech wëll definitiv net dohinner goen. Dat ass net mäin Eck. Ech wollt d'Villecher kucken. Wat war do? Bottle. Eng Fläsch gezeechent. Oh. Dat ass net cool. Dat ass e Campfire. I'm sure this is a popular party pit. Jo, hei ass ee schéi roueg. Ma firwat Three déi. down, two more to go. Talk Do- about finding a bottle in a haystack. Do se Mac verstoppt hunn. Wow! Ah, okay. Dat deet bestëmmt schonn duer. Jupp, an d'Fläsch hu mer. Gutt. Thanks for the tip. Ja, dat gesäit gutt aus. Eat, shit and live. Boah, du bist du Kaméidi, Zuch. Éierlech. Here's, there's no motto here, Juliet and Zachary love forever. Wéi romantesch. Nope, I don't want to go there. Nope, definitiv net. Dat hat ech och grad net wëlles. Dat ass guer net schéin do am Eck. Car Wreck. Komm ginn als éischt mol hei eran kucken, wat mer hei nach esou This looks fannen. like a graffiti museum for Chloe and Rachel. I bet I can find out more about Rachel here. Chloe was here, Rachel was here. I don't want to intrude, but I was here. Jo, an d'Chloe ass déck happy Now mat we're eis. officially a trio. We An just have d'Rachel to wier find et bestëmmt Rachel. och. Ooh, Consequences. I don't want to intrude, but I was here. Jo, ech fannen dat cool. So Rachel did go to a Vortex Club party. This flyer is dated right before she disappeared. Hm. Komesch, komesch. I want to die. Jeez. Who wrote this? Oh, there you are, little bottle. Trying to play hide and seek? Enger Pizzakëscht. La La Land One this more bottle to way. go. Oh, dat do gëtt och eng cool Foto. Screenshot! Wat steet do? Fuck you, yes you. Merci. Oh, oh, cool, cool. Mhm, okay, dat ass e Part. Oh, net esou depri. XO, talk to you later. Gutt, eng gutt Relatioun zu him. Dat fannt ech gutt. Ouch. Ja, da war e bësse granzeg, he? Hei am Buedem war nach e Mixtape. Rachel songs. I wonder if Chloe would ever make me a mixtape. Vläit kriss de eng Kéier een. I can't see Chloe playing with makeup. Mm, dat war bestëmmt d'Rachel. Liiss hir Krom einfach esou hei leien. That kinda hurts. Dat si Frëndschaftsbännecher. Wat hu mer dann nach? Fetten Elefant, Welcome to Hell, Illuminati, riets uewen am Eck. Eng Dartscheif, dat ass natierlech cool. Ok, dann hu mer hei alles. Da géing ech soen, lafe mer no riets. Ugh, Chucky! Oh, poor thing. They left you here all alone. Ugh. Dat hunn ech deen ëmmer gehaasst. Wéi d'Pescht. This is the scariest thing here. Net erkannt wat dat war, et huet ausgesi wéi en Hiem. En ale futtissen Auto. Uh, do ënner ass eng Fläsch. I bet I could get on the boat from a higher location. Richteg. Hei ass dat Briet. Hm. I could use this board as a bridge. E Doesn't look Briet. too heavy. E Briet. Where there's a boat, there's a pirate, which means booze bottles. Arr. Those shells look fresh. Dat wieren net just Alkoholfläschen, mee dat wieren Rumfläschen. Ech hat schon eng Kéier een Pirat gesinn, dee Béier drénkt. An déi Kugelen do, ech gehe da mol dov-, Kugelen, Gunshells, ech gehe da mol staark dovun aus, dass d'Madame Chloe sech e bësse méi oft geschoss huet. Waffe, Waffe, Waffen, ho Amerikaner. Hm, I could use this board as a bridge. Doesn't look too heavy. Du packs dat. D'Chloe kéint eis natierlech och hëllefen. Et wier esou einfach, wann hatt eis hëllefe géing. Naja, mir man dat hei alleine. Bierflasche. Voila! Now I can deliver this bottle booty to Captain Chloe. Ech géing mol gär e puer sou Villecher fotograféieren. Although this junkyard is a dive, I see why Chloe hangs here. She's a steampunk. It actually feels like Chloe and I are kids again. We're hiding out and plotting our future. Despite all the chaos and bullshit, I feel so giddy hanging out with her again. So happy. Like we've both gone back in time. Hm, wéi melancholesch. Wéi schéin. An eng nice Metapher, gone back in time. Kann ech net op dat Boot eriwwer, nee? Ah. Ech froe mech wéivill verstoppten Ecker et hei nach gëtt fir Fotoen ze schéissen. Mee bon, leeë mer lass. That's my Chloe. Sou wéi mer et kennen. Thanks, Max. Boom boom pow. Peng peng. Wait, one more for the road. Schluck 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 schluck. You're serious about this. We're gonna shoot all these bottles without wasting a single bullet. Max, you have to help me aim. Show me the way, Max. Okay. Mir sinn no bal enger Véirelstonn. Ech maache Paus. Merci fir d'Kucken an nächst Folleg geet weider. Dat do gëtt super epesch. Ciao ciao.